Hola amigos, aquí les vengo a presentar otra vez este bolsito, nada más que ahora adecuado a un kit de fuego, que hace tiempo quiero subirlo. Este, y aquí está, un bolsito. Lo podemos usar igual al cinturón. También podemos usarlo en un sistema MOLLE o al cinturón. Igual. Tenemos compartimento superior. En este momento se encuentra vacío. Los laterales. Aquí en esta tengo la pequeña linterna. Consumo. En el otro lateral tengo esta pequeña cuchilla que ya la he mostrado en otros videos, con su tenedor, su cuchara, sacacorchos, su hoja principal, y acá tiene un abrelatas. Un buen velcro. Primero por acá sale este pequeño afilador, muy bueno. En realidad afila muy bien. Quedan muy bien los cuchillos con él. Otra pequeña cuchilla. Por aquello también eché un kit de costura. Una pequeña bolsa. Igual nos sirve para guardar muchas cosas que se pueden mojar. Si llevamos el teléfono lo podemos guardar. Es una pequeña bolsa de basura y nos puede servir para muchas cosas. Tenemos una lupa por aquello que tengamos que vernos una astilla en un dedo, muchas cosas, incluso para hacer fuego también nos serviría. En este compartimento ya no hay nada. Tenemos por acá, ya somos, es un brazalete antimosquitos, que es efectivo durante 180 horas, mucho tiempo. Tenemos un encendedor tipo soplete, tiene su seguro, y aquí tenemos la intensidad de la llama, para estar seguros que no va a hacer falta fuego. Tenemos una bolsita, otra pequeña bolsita, incluso nos puede servir para iniciar un fuego. Está vacío. Tenemos una pequeña vela, nos puede servir para iniciar el fuego. La encendemos y la dejamos debajo de la fogata para que inicie el fuego. Un pedernal para sacar chispas y poder generar fuego. Esto era de un pequeño bálsamo labial, el cual lo hemos rellenado con algodón para usarlo como yesca y poder hacer fuego más fácilmente. Otro encendedor pequeñito, normal. Tenemos unos fósforos con su rascador, la cajita les puede servir para tomar agua o alguna cosa así, y esta que es una de las favoritas, que tiene sus modos
Y recientemente encontré que tiene este, que es la señal SOS. Nos puede servir en alguna situación de emergencia. Bueno amigos, espero que les haya gustado el video. Si suscríbanse, comenten qué podemos agregar, qué podemos quitar. Espero que les haya gustado. Y quiero mandarle un saludo a mi amigo Gabriel Vega, el Pony, un buen amigo que ha estado esperando el saludo. Ahí está mi hermano. Y espero que les haya gustado el video. Muchas gracias.